José Manuel Ramos Horta ofisialmente lansa númeru 14 hanesan númeru ofisiál ba kandidatu Prezidente Repúblika períodu 2022 to'o 2027. Iha lansamentu númeru 14 ba kandidatu Prezidente Repúblika, José Ramos Horta partisipa direta husi Prezidente Partidu CNRT, Kay Rala Xanana Gusmão, ekipa susesu no simpatizante sira. Iha okaziaun ne'e, kandidatu Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten. Ami na'in-rua, ita hotu hatene dezafiu boot ne'ebé nasaun ne'e enfrenta. Agora i tinan 5, tinan 10 mai ne'e. Avó-Nanak simu todan 81, atu organiza Fretilin, organiza FALINTIL, organiza luta tomak, data avó stress uitoan. Stress estava ainda no dia 22, 27, lá nos 81. I tanba ne'e, nia simu todan ne'e uluk ona, lori ita to'o 99, lori ita to'o Tasitolu 2002. Maibé nia misaun, i Avó-Nanak mós halo misaun sira hotu, tenke kontinua, i tanba ne'e, ha'u fiar de'it, tuir de'it, i simu todan ida-ne'e. I ho ita-boot sira-nia konfiansa, CNRT tomak nia konfiansa, movimentu sira-nia konfiansa, partidu sira hotu-hotu ne'ebé iha asentu parlamentu ou la iha asentu parlamentu, fó konfiansa ida-ne'e. Dala ruma ita bele hatete tanba ita-boot fó konfiansa ne'e, bele hanesan kmaan, ne'e, fó todan ne'e kmaan uitoan, mas tanba konfiansa ne'e boot tebes, ha'u sente responsabilidade boot liután, para bele kumpre mandatu be atu simu daudaun. Entretantu, Kay Rala Xanana Gusmão husu ba apoiante no ekipa susesu atu servisu maka'as hodi lori duni José Ramos Horta manán eleisaun prezidensiál tinan ne'e. Kontente tanbasá? Tanba ohin loron iha jovens barak mate. Mas la iha, se iha karik uitoan de'it mak sei lembra tempu susar nia laran. Imi mak lori hela memória susar nia laran mai. La'ós atu ita temi fali susar nia laran, susar nia saida. Maibé, atu dehan katak sira ne'ebé ita husik hela ne'e ruin, namkari iha Timor ne'e, saida mak sira hakarak, hakarak ukun-an. Mas sira hakarak ukun-an, la'ós ukun-an hanesan ohin loron ne'e. Hakarak ukun-an ida ne'ebé tuir regra. Ohin loron, ita hotu dehan katak, ha'u mós merese, ha'u mós, tanba veteranu, veteranu, sira ne'ebé ita husik hela, monu iha ita-nia sorin, ita laran fatin ba oin. Feto, mane, labarik, sira hakarak ukun-an ida, la'ós atu tau de'it iha prezidente, parlamentu, governu, tribunál, lae. Ida-ne'e iha rai barak iha. La la'o. Ita hakarak ukun-an ne'e, ukun-an ho di'ak, ho matenek, tuir lei-inan. Lansamentu númeru 14 ba kandidatu José Ramos Horta ba públika ne'e bazeia ba rezultadu dada rifa husi Tribunál Rekursu ba kandidatura na'in 16, kinta-feira semana ne'e. Reportajen Selfiana Kait, Cidália Sombai, Televizaun Timor Post.